nâng cao nắp rác xe máy xăm bột bà rộp mà cừu này dưỡng bà ông trung công nâng nâng vọt về lô vọn chìa cà lòn tạc cạn viên bà sát thàn nê thị cà rong rì chìa cừu bà rác xe máy xăm bột bà rộp mà cừu bà ông trung bà rộp chung bộ phí khẩu tê bà tốt hè viên ca bà tu xa rai chung bộ bà rác xe máy xăm bột bà ông lược ở tay tạng này tiên ca bà bạc bà rộp mà tốt xa rì xăm bạc nâng cơ bà rộp nâng xây ព្រះបរមពុរិស័ទព្រះអង្គកើតជាពៀននៅក្នុងហេមវន្តប្រទេសចម្រើនវ័យហើយនៅត្រង់ឆ្នេរស្ទឹងកុងគាលំដាប់នោះមានក្រពើញីមួយក្បាលនៅក្បែរស្ទឹងកុងគាក៏កើតការចាញ់គោចង់ស៊ីសាច់បេះដូងព្រះបរមពុរិស័ទក្រពើញីនោះបានប្រាប់ទៅក្រពើឈ្មោះ ដែលនៅនឹងស្ទឹងកុងគាទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធនឹងប្រាប់ថាខ្ញុំចាញ់គោចង់បរិភោគបេះដូងសត្វស្វាបើសិនជាខ្ញុំមិនបានបរិភោគបេះដូងស្វាទេខ្ញុំមិនត្រូវស្លាប់មិនខានក្នុងកាលនោះក៏ពើឈ្មោះស្រឡាញ់ក៏ពើញៀនខ្លាំងគិតថាមិនចង់ឲ្យភរិយាខ្លួនលំបាកក៏គិតថានឹង ទៅស្វែងរកបេះដូងស្វាយកមកឲ្យភរិយាសន្យានឹងកពើញីថាអ្នកកំកាត់ទុកឡើយខ្ញុំនឹងទៅរកបេះដូងស្វានឹងយកមកឲ្យអ្នកបរិភោគក្នុងកាលនោះព្រះបរមពុរិស័ទជាពៀននៅព្រះអង្គនៅជាប់នឹងស្ទឹងកុងគានឹងដែរមានបំណងនឹងឆ្លងទៅកោះខាងត្រើយមកចំហៀងនៃស្ទឹង ក្ពើឈ្មោះឃើញព្រះបរមពុរិស័ទទៅក៏បំពួលព្រះបរមពុរិស័ទថាពួកយើងនឹងទៅទំពាស៊ីផ្លែឈើតូចធំទាំងឡាយក្នុងរវាងកោះជាមួយគ្នាហើយខ្ញុំនឹងជួយព្រះបរមពុរិស័ទដែលជាអ្នកដែលចង់ទៅខាងនោះក៏ គិតថាបានក្ពើជួយចម្លងខ្លួនអញ្ចឹងប្រសាហើយខ្លួនមិនបាច់លំបាកទៅរកអីដើម្បីឆ្លងពីស្ទឹងខាងនោះព្រះបរមពុរិស័ទបានសួរទៅក្ពើថានៅសម្លាញ់ខ្ញុំទៅដូចមិនដាច់បានក្ពើក៏ឆ្លើយទៅព្រះបរមពុរិស័ទវិញថាខ្ញុំនឹងឲ្យអ្នកអង្គុយលើខ្នងខ្ញុំហើយនាំអ្នកទៅកាន់ត្រើយខាងនោះ តែមានផ្លែឈើតូចធំច្រើនអ្នកនឹងបានបរិភោគឆ្ងាញ់មាត់មិនខានទេសម្បូរផ្លែឈើណាស់កោះខាងនោះព្រះបរមពុរិស័ទមិនដឹងចិត្តរបស់ក្ពើនោះក៏លោតទៅអង្គុយលើខ្នងក្ពើនោះទៅបានបន្តិចក៏ផ្ដើមមុជទឹកលំដាប់នោះព្រះបរមពុរិស័ទក៏សួរទៅក្ពើទៀតថានៅអ្នកដែលចម្រើនហេតុដូចម្ដេច ទើបអ្នកធ្វើឲ្យខ្ញុំលេចចុះក្នុងទឹកក្ពើនឹងឆ្លើយតាមត្រង់ទៅចំពោះព្រះបរមពុរិស័ទបានសួរថាខ្ញុំនឹងសម្លាប់អ្នកហើយយកសាច់បេះដូងរបស់អ្នកទៅឲ្យប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំហើយកំពុងចាញ់គោនៅឯណោះនាងចង់បរិភោគបេះដូងរបស់អ្នកដូច្នោះហើយខ្ញុំនឹងនាំអ្នកនេះមិនមែននាំទៅរកផ្លែឈើទេនាំយកទៅដើម្បីសម្លាប់យកបេះដូង បានព្រះបរមពុរិស័ទជាសត្វដែលសម្បូរបញ្ញានឹកឃើញទៅភ័យអន្តរាយមានដល់ខ្លួនហើយទើបនឹកឃើញមធ្យោបាយទើបពោទៅក្ពើវិញថាណែក្ពើល្ងង់អ្នកសម្គាល់ថាបេះដូងរបស់ខ្ញុំមាននៅក្នុងទ្រុងឬក្ពើនឹងក៏សួរទៅព្រះបរមពុរិស័ទវិញអត់បានគិតថា ធម្មតាមានតែបេះដូងទៅនៅផ្សេងពីក្នុងខ្លួនក្ពើឆ្លួរទៅព្រះបរមពុរិស័ទវិញថាបើដូចនោះតែសាច់បេះដូងរបស់អ្នកនៅឯណាពៀននៅហ្នឹងក៏ឆ្លើយទៅព្រះបរមពុរិស័ទវិញថាអ្នកមិនឃើញទេនោះសាច់បេះដូងខ្ញុំជួរនៅត្រង់ដើមល្វានៅខាងត្រើយម្ខាងឯណោះក្ពើហ្នឹងក៏សួរព្រះបរមពុរិស័ទទៀតថាអ្នកឯងនឹងឲ្យបេះដូងមកខ្ញុំណា ព្រះបរមពុរិស័ទឆ្លើយទៅក្ពើនឹងថានឹងឲ្យយើងឲ្យបេះដូងទៅអ្នកឯងទៅ
cái lại đam là viên nâng tới khi nhầm ai bệnh đông đại anh. Bố, sẽ cái đây là ngôn rồi bỏ cập bơ, ọt đăng thà. Bố rộng bố để sát dưới sát xoa để miền bản nhá. Nôm, bố rộng bố để sát từ đó trai mặc hàng, cô là viên nâng. Bố rộng bố sát lốt bí lưu khăn ngọc bơ tung từ lửa đàm là viên nâng bạch chân tư. Hai bố, riêng rộp sắp cổ bài bàng thế nâng, thả nè sát. Cập bơ tắc. Anh ai cho rùi khá luôn ổng bì. Nè, một lời cuộc bàn, ấy lời ní, anh mình lúc nóng ổng nạch nè tiết lại. Rạp rộng bồ đi sát, lúc bồ riêng rộp thà. Dương tùm rộm thà rộp. Vì thi xa mà sửa bài đồng bây. Giật chỉ vật rùi ổng bì nè đè. Nè chỉ nè sát miên ổng nạch nè khá nông tắc. Ở lời này khi mà đó lưu cuộc hai nè mình ai thua ế khi nhầm cá tế khi nhầm mình lúc khi nông ẩm nạch nè tới khi nông tắc tiết tầm bầy ế nè xâm lạp khi nhầm tế. Bạn bè bà rộng bố thì sát lúc bố ta phái chơ tương lai nà đại chỉ phái chơ nơi trai mà kháng. Có bầy tầm bia si miên phái xoài, phái bình, phái khnol. Phái chơ tầng nô sát ta chỉ phái chơ đại cụ đào cả bầu rịp hút. Bạn bố sát lục bố để tiết đến đó, bố cô nà mình đăng hát. Đại ca làng phliêm phliêm tế bố cô nụ. Cùng lúc nóng ẩm nạch này sẽ trời phong. Rồi mình khá đau cả hai khá nông ca chìa khăn trái phong. Đôi chìa. Bạn bố đi sát đầy lục chát. Đăng hát ca phliêm phliêm tế bởi sân chìa ọt đăng tế trời. Sát cơ bơ nâng chập. Bạn bố đi sát ngang xì nâng nông. Tức sẽ tăng năng ấy, bạn đã đăng phim. Thôi mà đá cơ bơ, mình đá chất là ô. Chun khá luôn, để trai mặc hàng, để sửu lên chẳng thế. Kết thả. Cho hát đây cơ bơ, nâng vì mình hài. Từ bạn đá khá luôn là hô đi mùi tật ấy đào xua. Thế bạn đăng là cơ bơ, nâng có lần ngôn trả lời tròn. Thế bạn đạp rộng phô đi xa đấy ná. Nực hương, bạn là bạch. Thả bạch đồn, rồi bỏ khá nhóm nâng mình. Nơi nâng khá luôn, thế khá nhóm. Đại tục bệ đồn nâng khuôn thế đại lưu xoài ná, đại tục bệ đồn nâng khuôn. Bệ đồn xoài nâng cái đạn nữ đào nữ vi, nó trôi mà khang cái nó, cái nhóm này giữa bệ đồn mà tàm thì mọt ta khuôn đi. Các bơ nâng có chư từ biên nơ nâng để tiệt thà. Biên nơ nâng ọt bàn giữa bệ đồn mà mên chẳng. Xua thà nãy anh ọt bệ đồn cái nhóm ấy. Biên nơ nâng có chơi thà. Nâng nãy chọn bán từ giữa tới cái nhóm ai. Đã thì tới miên này nè. Rạp rộng bố đi sát lục bàn bố riêp rộp. Chẳng thế ná, đòi bà nhà rạp rộng bố đi sát rùi bọt ổng bì phầy. Bàn rạp rộng bố đi sát bố tư trả ơn tư chung bố sát cơ bơ nâng ná, bố cô nà. Đăng hát đại ca đang phliêm phliêm bố cô nô, cùng rùi bọt chạ sẽ kê đầy chung yết cư sát trời phong. Mình kê đau kê hai khăn ông ca chì khăn kê phong. Và này thật đăng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đại cả hai bố tài khuôn ạc bàn bí chá ra nà môn trời. Thế lẽ này khốn nông ẩm nạch này sẽ trời nâng ai nòm từ rộng này sẽ có đầy bí niệm xên trên thời này khốn nông bí chí ạ đạn nâng ai cứ. Bí đại bác sẽ mà sàn bút bà rộng bà cừu bà ông bí chùm bí chí ạ đạn nâng mốc. Khốn nông cơ bờ chú mô khốn nông cán ạc bàn mò chí bí khổ tê bà toàn chùm này. Sát biên nơ chí sát xoá nâng bàn mò chí bác sẽ mà sàn bút bà rộng bà cừu này dương này chẳng. พระสมาสัมพุทธบรมครูพระองค์สมัยการขนองกำนาดสัตว์เตระชานประเภทสัตว์นากระดอยคือพระองค์สมบูปัญญาได้จูบเนื้อสัตว์เต้าจมพุ่มบกเพลียมเพลียมให้พระองค์อาจช่วยครูนไอบานบัณฑิตมันเบียนปัญญาเทระเบยมันอาจช่วยครูนไอบานเต็งจังบกกลได้เบียนปัญญาในหนึ่งครูนอาจช่วยครูนไอพ้องช่วยเนื้อเต้าจมพิงครูนักบานเตียดพ้องให้ที่มันพอดได้ก็ bạn đã cần nơi tế bởi lục thàn xú rồi hốt đó trả đặng này sạch chạy thua rồi khăn ông bởi chìa đọa này chọc tế bởi năng nhóm cái này xông cả đặt thay bằng cùng lý chúm ra anh bởi lý